dlauv, ua rua peb caav tsi tau ti rua ntawm tus txij fwb hlo le. Tab sis nub ntawd kuv tsi pum cov ncej puab nyob ntawm tus txij fwb ntawd lawm, mas kuv zoo sab heev hab kuv xaav tas zag nuav lauj, kuv yuav tua tau tus txij fwb ntawd kag. Ces kuv txhaj hu cov naag, kuas naag lug es txhaj tso tau cov tsag lis xub lug tua nwg. Thaum ntawd ces naag txhaj le poob hab xub txhaj le ntsoo, ces tej ceg ntoo ca le pib luv zuj zag. Tab sis kuv saib tus txij fwb ntawd nws tseem zoo sab hab nws tseem hu nkauj luag ntxhi. Kuv tseem ncu qaab txug zaj nkauj kws tus txij fwb ntawd hu yog hu le nuav has tas, ntawm Tswv Yexus lub npe, txhua lub hauv caug yuav tsum tau pe. Vim tus txij fwb hu zaj nkauj ntawd ces cov naag txawm tu hab xub los tsi ntoo lawm. Ces Vajtswv ob tug tub khai txawm tshwm plawg lug, ib tug nyob ntawm tus txij fwb ntawd saab txiv, ib tug nyob ntawm tus txij fwb ntawd saab laug, tuav rawv ib rab ntaaj. Puab cov qhov muag hab puab rab ntaaj zoo le nplaim tawg. Ces thaum ntawd txawm muaj ib nthwv cua hlub hlub muab kuv tshuab yaa poob rua lwm lub nroog. Ces kuv tsi paub ua le caag, tab sis kuv lub sab tawv hab npau tawg heev. Kuv chim heev tas ua caag tus xib fwb ntawd tseem dlim lawm hab. Tab sis thaum ntawd tus xib fwb ntawd nws yeej moog nwg kev, nws yeej tsi paub has tas yuav muaj tej ntawd tshwm. Tsuas yog kuv txhaj pum sab ntsuj plig tas muaj tej nuav tshwm lug zoo le nuav. Qhov kws kuv pav ntawm nuav yog qha rua mej paub has tas Vaajtswv cov me nyuam Vaajtswv yeej tiv thaiv puab zoo heev. Vim Vaaj Lug Kub tub tau sau tseg nyob huv Lwkas tshooj 10 nqe 19 has tas Vaajtswv yeej tsi pub ib yaam dlaab tsi ua rua puab raug mob. Nqe Vaaj Lug Kub kws has nuav Vaajtswv yeej ua kag qhov kws kuv pav rua mej nuav. Qhov lug pov thawj thib ob yog has txug ib tug tub hluas kws ntseeg Vaajtswv. Thaum ntawd kuv tau nyob nrug nwg rua huv ib lub tsheb ndlav kws thauj tuab neeg coob coob. Tus tub hluas ntawd nwg nquag heev, nwg ca le faib ib co ntawv ntseeg Vaajtswv rua txhua tug kws nyob huv lub tsheb ntawd. Ces nwg txhaj le muab ib dlaim ntawv lug rua kuv hab, tab sis kuv tsi kaam txais ces tus tub hluas ntawd txawm taav zog lug qha Vaajtswv rua kuv, ces ua rua kuv nyob tsi taug. Ces kuv txhaj muab kuv txhais teg kws coj lub nplhaib ntaus nwg ua kuas nwg tuag. Ces tus tub hluas ntawd txhaj qw nrov nrov tas Yexus cov ntshaav. Tam sim ntawd ces txawm muaj xub nroo hab muaj tsag lug xub puv pis ntseeg. Ces Vaajtswv ib tug tub khai ca le tshwm plawg. Ces muaj ib cov cua kws muaj zug heev ca le muab kuv ntsawj yaa plawg moog poob rua tom ib lub haav zoov. Thaum ntawd kuv yeej poob zoo rua tom lub haav zoov ntawd lawm. Yog has tas kuv tsi yog ib tug tub khai dlaab kws muaj dlaab lub hwj chim ces kuv yeej los poob zoo huv lub haav zoov ntawd tawm tsi tau hlo le. Tus tub hluas kws nyob huv lub tsheb ntawd nwg yeej tsi pum hab tsi paub txug sab ntsuj plig kws Vaajtswv paab nwg ua rua kuv raug tej ntawd. Qhov kws nwg pum hab cov tuab neeg kws nyob huv lub tsheb ntawd pum ces tsuas yog qhov tas ua le caag nwg ca le pawv huv lub tsheb lawm xwb. vim yog lug ntawm Vaajtswv txuj kev hlub. Nyob rau Ntawv Nkauj 118 nqe 2 has tas, Vaajtswv txuj kev hlub nyob moog ib txhis, hab mej yuav tsum leeg Vaajtswv txuj lug hab ntseeg tau has tas txhua yaam kws Vaajtswv has yeej yuav tshwm sim tau xwb, vim Vaajtswv tub cog lug tseg rua peb lawm. Kuv yuav rov qaab has qha rua mej has tas, yog mej leeg ces mej yuav tsum leeg yaam kws mej paub xwb. Peb yuav tsum nyam naj nub twm Vaajtswv txuj lug hab muab txuj lug coj moog xaav txhua nub txhua mo kuas mej to taub hab paub zoo. Vim yog mej yuav moog qha Vaajtswv txuj lug rua luas lwm tug, ces mej yuav tsum paub Vaajtswv txuj lug ntawd lub ntsab tseeb. Kaulauxais tshooj 3 nqe 16 has tas, mej yuav tsum khaws Yexus Khetos tej lug huv tuab si ca rua huv mej lub sab. Mej ib leeg yuav tsum ua tuab zoo qha ib leeg hab ib leeg ntuag ib leeg, tsi txhob laam tau laam. Has le tej tuab neeg kws tsi muaj tswv yim, thaum mej hu nkauj, tsi has tej nkauj kws Ndav-vij sau lossis tej nkauj qhuas Vaajtswv lossis tej nkauj kws cov ntseeg ib txwm hu qhuas Vaajtswv. Mej yuav tsum zoo sab hlo hu ua Vaajtswv tsaug. Peb tsuas ho moog txuas ntxiv rua theem cuaj, yog has txug naj nub nwg nuav, peb yuav tsum ua zoo le caag? Nyob rua huv Tshwm Sim 22 nqe 17 has le nuav has tas, Vaaj Ntsuj Plig hab tug nkauj nyaab has tas, ca le lug ntawm nuav. Txhua tug kws nov lu lug ntawd yuav tsum teb has tas, ca le lug ntawm nuav. Tug kws nqhis dlej, ca le lug ntawm nuav. Tug kws xaav haus, ca le lug txais cov dlej kws cawm txuj sa moog haus. Cov dlej nuav yog pub dlawb haus dlawb tsi yuav nqes. Yog mej noog taag kuv lub neej kws kuv tau pav rua mej taag lug ntawm nuav ces, tsim nyog mej muab mej lub neej rua tug Tswv Yexus. Tsi taag yuav tog lwm tug lug qha rua mej txiv es mej maam le ntseeg. Vaajtswv txuj lug tub tau qha ntxiv nyob rua huv Yauhas tshooj 10 nqe 10 has tas, tug tub saab, tug nuav yog dlaab Ntxwg Nyoog. Tug tub saab tsuas yog tuaj nyag, tuaj tua hab tuaj ua kuas puam tsuaj. Tab sis kuv, tug tas kuv nuav yog Yexus, nwg has tas, kuv lug yog kuv lug ua kuas mej muaj txuj sa hab tau lub neej nplua mag. Naj nub nuav mej puas paub has tas dlaab Ntxwg Nyoog mas yeej ntxub mej heev. Nwg yuav siv txhua yaam ua kuas mej poob rua ntuj tawg nrug nwg nyob. Mej tau noog kuv cov lug pov thawj nuav taag ces mej yeej paub lawm has tas, thaum kws Ntxwg Nyoog tau cog lug tseg los yog muaj ib yaam khoom twg rua tug twg ces yeej tsi yog nwg yuav muab pub dlawb, nwg yeej yuav ua tej yaam phem phem heev coj lug pauj los coj lug pauv kuas tau yug tug ntsuj plig xwb. Ntxwg Nyoog txawj dlaag heev, vim Ntxwg Nyoog yog ib leej txiv ntawm txuj kev dlaag. Vaajtswv txhaj hu Ntxwg Nyoog ua peb tug yeeb ncuab. Vim le caag peb tseem tsi lug ntseeg Vaajtswv hab? Vaajtswv mas mej tub tau noog cov lug pov thawj kws kuv has taag lug ntawm nuav lawm na, ces mej yuav tsum kuaj hab txheeb saib yug tug kheej, saib yug puas yog ib tug ntseeg kws nyob ntawm Yexus tag. Yog mej tseem txav txim has tas laam sau npe ua member huv church xwb ces yog yug rov dlaag yug tug kheej. Txuj kev kws txav txim sab lug ntseeg Vaajtswv yog ib yaam kws tseem ceeb. tshaaj plawg huv tuab si rua mej lub neej. Yog mej tub paub tej nuav taag lawm ces mej tseem txav txim tsi tau lug nyob ze Vaajtswv ces kuv yuav paab mej tu sab lauj. Kuv yuav thov mej tas, yog mej tsi paub tseeb mej txuj kev ntseeg txug qhov twg lawm los yog has tas mej txuj sa tu kag nub nuav es mej puas tau moog sau Vaajtswv lub teb chaws los tsi tau. Kuv thov kuas mej qheb mej lub sab txais Vaajtswv has nrug kuv has taam sim nuav. Tswv Yexus, kuv paub tas kuv yog tuab neeg txhum. Txawm yog kuv ua zoo npaum twg los kuv yeej cawm tsi tau kuv tug kheej. Kuv tas zoo le kuv ces tsim nyog moog ntuj tawg lawm. Kuas kuv leeg kuv lub txim tso rua ntawm koj, thov koj zaam kuv lub txiv. Tej nub nua moog kuv yuav txais koj lug rua huv kuv lub neej, ua kuv tug cawm seej hab kuv tug Tswv. Tsuas yog koj ib leeg xwb txhaj cawm tau kuv txuj sa hab paab tau kuv. Kuv thov koj lug rua huv kuv lub sab taam sim nuav, paab kuas kuv tau txuj sa le kws koj tau cog lug tseg. Koj phau ntawv kws sau cov tuab neeg muaj txuj sa. Kuv thov koj paab kuv nub nua lug ntawm Tswv Yexus lub npe. Amees. Kuv cov lug pov thawj rua lug xaus le ntawm nuav xwb. Kuv lub npe hu ua Emanuel Enis. Kuv yog xib fwb Txawj Tsu Kwm. Kuv yog tug kws txhais cov lug pov thawj kws has lug ntawm tug Emanuel Enis kws yog haiv tuab neeg Nigeria. Txhais ua lug Moob has txug Emanuel nwg lub neej kws ua tub ntsoj tub ntsuag tsi muaj nam muaj txiv, ces raug txuj kev txom nyem thaum kawg dlaab txhaj lug ntxag nwg moog poob ua ib lub neej dlaab, raws le kws mej tub tau nov lug ntawm nuav lawm. Thaum kws mej nov nwg cov lug pov thawj kws has taag lug nuav lawm, mej nkaag sab zoo le caag? Hab muaj pes tsawg yaam tseem ceeb nyob rau huv nwg cov lug pov thawj nuav? Raws le kuv pum hab kuv paub mas muaj plaub yaam tseem ceeb nyob rau huv nwg zaaj lug pov thawj nuav. Xws le yaam ib yog kev ua dlaab, yaam ob yog kev ntseeg Vaajtswv, yaam peb yog cov ntseeg kws yug dlua tshab, yaam plaub yog cov ntseeg kws tsi tau yug dlua tshab. Yog le ntawd peb lug kawm ua ke txug plaub yaam nuav. Tab sis yaam ib hab yaam ob yog kev ua dlaab hab kev ntseeg Vaajtswv ces txhua tug yeej paub txug kev ua dlaab zoo le caag hab kev ntseeg Vaajtswv yog zoo le caag taag lawm. Kuv yuav tsi qha ob yaam nuav ntxiv rua peb, kuas qhov kws nub nua kuv yuav qha rua peb yog kuv qha txug cov ntseeg kws yug dlua tshab hab cov ntseeg kws tsi tau yug dlua tshab nws sib txawv npaum le caag. Vim rua qhov lub caij kws tug Emanuel Enis ntawd nwg tseem ua ib tug tub khaiv dlaab, nwg tuaj tom saab dlaab saib tuaj pum peb cov ntseeg Vaajtswv, mas muaj ob co, muaj ib cov yog cov kws yug dlua tshab, hos muaj ib cov yog cov kws tsi tau yug dlua tshab. Ob hom kev ntseeg nuav peb tsi paub tab sis tug dlaab paub hab tug dlaab pum. Raws le kws tug Emanuel nuav nwg lub caij kws nwg ua tub khaiv dlaab nwg yeej pum meej hab nwg yeej paub tseeb has tas muaj ob co, vim dlaab muaj lub yeeb yaj tsom kws tsom paub hab pum nyob rua huv dlaab lub TV has tas tug twg yog tug kws yug dlua tshab, tug twg yog tug tsi tau yug dlua tshab. Mas dlaab ntxwg nyoog kuas puab cov tub khaiv ntawd yuav tsum moog tawm tsaam cov kws yug dlua tshab xwb, es tsi txhob tawm tsaam cov kws tsi tau yug dlua tshab. Yog li ntawd peb lug saib txug has tas vim li caag tsuas ho tawm tsaam cov kws yug dlua tshab xwb. Rau qhov dlaab ntxwg nyoog teg dlej num kws dlaab ntxwg nyoog ua ntawd yeej yog lug